Wngnai 12 February wo Bubagra Srai Srai Kok Saka je bo taklai o 2023 wo hingke bo Kaijak Sinai Noh hingke bo tala Kaijak nei bono sungka je Bubagra nang bo puro Kaijak nei sungpuro bo a interview bo Kok Saka je Kurukshetra hine kaisa interview ungei je live choli tongpuro de 12 February eba 5 tarik February wo hingke apro bo Srai Srai Kok Saka I taklai o 2023 ole ang Kaijak Sinai hingke ani bagai bo hai bwrwi Wngnai hini bo apro bo sai khnareka je bini bagai bwrwi ama hai ungna nangnai je অহংকার করি তেবা বাইবালাইয়া নখুনো তৈদুনা রনা নাंगनाय ए ama hai rokni bo saka tei bo tebo sakai chung thusuk kono samung pano chung khlaimia jodi koni khabaksa jodi milugui jodi samung tangkang gakai a samur belaino jawai thangnai ni bo saka inka bone bagai te kaisa bono question khaika ja bwrwi inke nini kaile bari onini je rasbari belaino line nanglai thangnai chaklai ngai thanai hinchapuro hingkai apro Bubagra saka je aboni bago bebak no thiti khlai paikha hanai saka aboni agolangke lupro sapodrok khlai bono utsaho laika inka paidi जों तब अब वीडियो क्लिप नि बिसिंथि Bubagra तामै बो जवाब रखा जा आ इंटरव्यू आबोनी क्लिप न जों नायनाय लेना महाराजा इससे पहले मैं आपकी एक इंटरव्यू ली थी तो उसमें मेरा एक क्वेश्चन था लास्ट में कि